na ndau nana makitiku mai ena kena ndau rungodi na nondaru serikali na maki. Gona kena bola weekend na matake ni kuwa o Mr. Mbera ka ngandre visartalanga na warungi rauti ko yani ena matake wina kena indai. Dondomo au Maringeta. Na mosi ni utongo Maringeti e kania tengundina. Ni dondomo ngo e vikodi na ngauni ndali e silima. Sana wetangi ritunga nandra me ia wakandina dina me wamangi mangitu ni windomoni au mbodina. E wakarukuni visakatu nandondomongo nungu soli sele e nandina e laki taro. Irimbuli koi walsinga tu me nongu ito nimbula ngo na dao mai we lewa lolo. Sa wanilangi me serauni au tu ena we singa. Ena vingauna ni usui mai na suina ke na lewe me vauda. Na matayandi sa tawa me tokatu katukona ni indina ena demburakinga veitalia ke ombuluta. Budini ni winda moningo ngai tasowa ke nambilo. Au wakayayamo kaunganga ena nongo ndindingo. Singileti ndanda kuladi ilo mbuawa nititiro nyo nongo nambandua enduasaka nandaungito. Au natawa dhawiada ni wasota rawewekani. Ni ndingin da muningo e a wana analangi. Ka ndui ala ni kirautu na mbula ni wagawati. E awalati na sobona na wuna me wunitaki. E rongo tu ki viti nongo timi ni asananganga. Au kena ndau ni vito koni e na wuna o dhawanga. Ni ungai sikalutu e na ndandomo ka siwati awa ni sabisuki au wagandoha no na wa ni wawa. E uko dhawu ka siwati au kena isulu ni wala. Danda kuladi sa andolo tu leo au chiareara. E asa ni rara me undambi woli kasarawa au taraweni wako e nangase nambitu e sangai ngai wata. Ki ndako ni singileti e na namba meu nalili sana woki me wangabuka na nongo mbili. Au atiloma nongo eli ni nona iwalu ndawindivi e mbaistila na vendelana ka motowai ni didi. Au waturang sakatu ki neiro udhu ni watu. Niu keveta nroka nona senika u elingango. Na iwako mai kalibari ki nandevo me sadavo me laki dhui ni mangi tiboli e na tolo ni waimano. Nangundela ni awu andokai endau rongo wakitu. Niu kawa ni dhala vanuatu kina ka niu dhala vanuatu kina katumbe isu. Akena kai na kerelele kambulia na yalongo au nanumi saki usasara nona via reidi chisu. Wenda moningo ewe suki au na kena kamida. Ni nongundina na yau awakalusia kina. Kawi roba tu na kena wasa tali maka waliliwa ni waitanu woli ngwile dhawa na dhimba. Endau itukuni ni ndondomo na kamusimosi. Ni ulutu me wotoki au tale na woto ni rosi. Ena i lesu ni sala nanda ko rokola kena kosi ka mawo na mawoya ena wua kete saulongi. Nangu malele tuaya au ngai yanra de kala. Ni miriki au na uda ni mosi randau wa kainaka. Ndina nga ni sa kandre na ndondomo maiwakana ka tatimbino mai neto ilango na nongo mama. Mbiwa viti me mua ki walangi na kontaraki. Au mosita ni raungau na tali ni wakayakavi. Tawu soi e na loma ni waudhi ke na vei tusanaki. Ngai levi vutu ni tumai ni sa tawa na matayandi. Nongondanda mai tunde tawa kurei wakendua. E rawa dhake ni ratoso na vei ulu ni wanua. Na dhoke ni ndandomo me na kanre kabua ka me vonota enandi ni rukoro e rua. Nambara vi ni ndandomo ngo sa diri au sara. Ka sambalole ni wagana nano kina wagasama. Au reki ni rawona nangase ka rakaenaka. Ni rana kilainga nangone e na koro i tamandra. Na wala diwa e loma ni kete e nandau keroni. Me o keveta e loma serengo karingu da woli. Kai wagana numi ni ngauna e na vendomoni ni sa veimbuli ki no loma langi karokovi. Wagarau me dokiani na idodongo kiviti. Koko tuno ni o matea no mumangiti. Luvendaru au na karona me kemu indivi ni na wagaruru nyokoya e na sautu ni wunivi. Meutinia ka waka modhiani e na dawongo. Au waka wura saka kinandela ni soso.
tawa the wuti na edana me waka na ibagaro ni mode ongona salu vido ke ina lolo. Ya veke mnina ndo vode tiku mai ni singo vina ke nindai na non daru iwasa ningo na ni wakatawa. Kasawa ni vina ke libsar talanga ni iwasa ningo nungo ni maro te kitiko na kena ngarabi tiko ni tabi ndaru wanga na mata talanga na mata umengo eno vuku ni singa ni sudu. Kwa ngona wala na mo serikali. Ngai mbito ma email tak mo via maria@vtfm.com.fj. Moniti kena pagrambo kinta unama kitiko mai na kena wiliki. Rasar talanga ni ngai ronga taltigani and a Facebook page